Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн ӕфсӕддон-патриотон парк «Патриот». Йӕ саразыныл ӕмӕ йӕ ифтонгдзинадыл абон ныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады штабы хицау Михаил Зусько. Парк уыдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕддон тыхты патриотон парчы филиал. Йӕ саразыны хъӕппӕрис уыд республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ йӕ фехъусын кодта Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады. Уым дӕр йӕ фарс рахӕцыдысты. Парк фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ДОСААФ-ы аэродромы саразын. Авд гектарыл равӕрдзысты авиацийы, танкты ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы алы хуызтӕ. Михаил Зусько зӕрдӕ бавӕрдта ӕппӕт хъӕугӕ техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ сын Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрад кӕй радих кӕндзӕн, уымӕй. Цӕгат Ирыстоны ног парчы араздзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн ӕфсӕддон ахуыртӕ, дӕтдзысты дзы фӕллоймӕ ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады нормӕтӕ. Нысангонд фӕзты бакӕсӕн уыдзӕн экспозицитӕм, хицӕн фӕзты та ӕфсӕддон авиацийыл атӕхын, парашютимӕ рагӕпп кӕнын, пейнтболӕй ерыстӕ аразын. Парк «Патриот» хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн фӕсивӕды патриотон хъомыладыл, кӕндзӕн сӕ фидардӕр, ахуыр дзы кӕндзысты нӕ фыдӕлты хӕстон традицитӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ дарддӕр рӕсугъдӕй хӕссыныл.